Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Инфляци Раҫҫейринчен пӗчӗкрех. Хаксене малашне мӗнле тытса чармалла? Республика правительстви тишкерет. Сӑваплӑ тата сиплӗ. Кӑшарни ҫывхарать. Шыва кӗме ваксене ҫеҫ мар, организма та хатӗрлемелле. Гладков урамӗнче шкул, Ҫӗнӗ хулара ача сачӗ. Вӗрентӳ учрежденийӗсен строительстви мӗнле пынине Иван Моторин премьер-министр хак пачӗ. Сысна, пӑру ашӗ, ҫӑкӑр, кӑлпасси, панулми тата ытти хӑш-пӗр апат-ҫимӗҫ Чӑваш Республикинче ытти регионтинчен йӳнӗрех. Иртнӗ ҫулхи инфляцие тунтикунсерен правительство членӗсемпе ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре инфляци 2016 ҫулта 4,1 процентпа танлашнӑ. Ку Раҫҫейри кӑтартуран 1% сахалрах. Раштав вӗҫӗнче ҫынна уйӑхлӑха кирлӗ апат-ҫимӗҫ пуххи 3300 тенкӗ пулнӑ. Куллен кирлӗ таварсем палӑрмаллах ӳсмен, хаксене пӗр шайра тытса тӑрас тӗллевпе ял хуҫалӑх ярмӑрккисем, автолавккасем уҫнӑ. Унсӑр пуҫне Экономика министерствин сайтӗнче ку е вӑл тавар хӑш лавккара йӳнӗреххине пӗлтереҫҫӗ. Анчах раштав уйӑхӗнче сӗт юр-варӗ хакланнӑ. Чӗр тавар сахалланнине те палӑртмалла. Анчах хака тытса тӑрас тесен чи малтан халӑхран пуҫтаракан сӗте ытти региона илсе тухма памалла мар, палӑртрӗ Иван Моторин премьер-министр. Юнимилк завод пулнӑ ҫурта инвестици хывакансем тупӑннӑ. Завод кӑҫал ӗҫлесе каймалла. Ҫапла майпа сӗт юр-варӗн калӑпӑшӗ ӳсмелле. Хальлӗхе федераци сечӗсенче пирӗн тавар ҫителӗксӗр. Кӑҫал ку енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ. Ҫӗрулмине, пахча ҫимӗҫе тата сӗте пирӗн республикӑра кирлинчен ытларах туса илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӑна тирпейлесе ытти регионсене те ӑсатма май пур. Ларура хӗллехи вӑхӑтра ҫулсене мӗнле пӑхса тӑнине те хак пачӗҫ. Халиччен регион тата муниципалитет шайӗнчисене Чӑвашавтодор тасатса тӑнӑ. Халӗ ку енӗпе урӑх компанисем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен ӗҫне уйрӑмах тимлӗ сӑнаса тӑраҫҫӗ. Ҫулсене тасатса тата пӑрланса ларасран ятарлӑ хатӗрсемпе сапсах тӑмалла. Ҫӗнӗ ҫулхи кану кунӗсенче те ятарлӑ службӑсем сыхӑ тӑнӑ. Ҫак кунсенче республикӑра пин-пин ҫын Кӑшарни уявне паллӑ туса вакка чӑмса тасалӗ. Ларура шыва кӗмелли вырӑнсене хӑрушсӑрлӑх йӗркине уяса тумаллине палӑртрӗҫ. Ҫынсен вара ҫӑлавҫӑсемпе тухтӑрсем сыхлакан ваксене ҫеҫ чӑммалла. Пурӗ республикипе Кӑшарни тӗлне 67 вакка сӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Расиль Мухаметов. Кӑҫал Шупашкарта ҫӗнӗ шкул ӗҫлесе каймалла. Вӑл Гладков урамӗнче вырнаҫнӑ. Вӗренӳ тытӑмӗнчи объектсен строительствипе Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин паллашрӗ. Радужный микрорайонта ҫитес вӑхӑтра ҫӗнӗ ача пахчи уҫӑлмалла. Вӑл 100 вырӑнлӑ пулӗ. Ача садӗнче ӑшӑ панӑ, сӗтел-пукан туяннӑ, халӗ кунта вак-тӗвек ӗҫсем ҫеҫ юлнӑ. Ҫу уйӑхӗнче вӑл пепкесене йышӑнма хатӗр пулӗ. Юр ирӗлсе пӗтсен тулаш енчен хӑтлӑх кӗртӗҫ. Подрядчиксем планпа килӗшӳллӗн ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ хулара ҫӗкленекен ача садӗнче вара лару-тӑру чаплах мар. Контрактпа ӑна пуш уйӑхӗнче туса пӗтермелле. Анчах та строительсем хӑш-пӗр ӗҫсене вӑраха тӑснӑ. Ӑшӑ панӑ хыҫҫӑн стенасем йӗпенме пуҫланӑ. Вӗсем типсе ҫитмесӗр шалти ӗҫсене пуҫӑнма юраман. Апла пулин те подрядчик ӗҫе вӑхӑтра туса пӗтерме шантарать. Гладков урамӗнчи 1100 вырӑнлӑ шкул строительстви пырать. Подрядчиксем канмалли кунсемсӗр икӗ сменӑпа ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлӳ ҫуртне хута ярсан тӗп хулари вуннӑмӗш тата 24-мӗш шкулсенче иккӗмӗш сменӑпа вӗренмӗҫ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳреве Иван Моторин электромеханика колледжӗнчи строительство лапамӗсенчен вӗҫлерӗ. Пӗлтӗр кунта промышленноҫпа инженери технологийӗсен тытӑмӗнчи пӗтӗм регионсен хушшинчи центр тунӑ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – ӗҫ профессийӗсен ӑмӑртӑвне хутшӑнакансене хатӗрлесси. WorldSkills тӗнче ӑмӑртӑвӗ 2019 ҫулта Хусанта пулӗ. Халӗ мастерскойсемпе общежитисенче юсав пырать. Центр нарӑс уйӑхӗнче ӗҫлесе каймалла. Пуш уйӑхӗнче вара WorldSkills чемпионата хутшӑнакансем кунта Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килсе ҫитмелле. Пулӑшу шӑнкӑравӗ, пандус тата парковкӑри уйрӑм вырӑн. Ҫакӑ йӑлтах сывлӑх енчен хавшаксем валли. Анчах чылай чухне ку ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫламаҫҫӗ. Ҫурта кӗмелли вырӑнта е пускӑч ӗҫлемест, е пачах кӗрсе тухма май ҫук. Йӗркепе килӗшӳллӗн обществӑн кирек мӗнле пӗлтерӗшлӗ вырӑнӗнче сусӑр ҫынсем валли ятарлӑ шӑнкӑрав пулмалла. Кӳмепе ҫӳрекен ҫын вӑтам ҫӳллӗшӗ 130 сантиметр. Ҫавӑнпа пулӑшу тӳмине пӗр метртан ҫӳллӗрех лартмалла мар. Шупашкарти клиника центрӗнче вара вӑл пӗр метр та 70 сантиметрта вырнаҫнӑ. Эльмен урамӗнчи чиркӳ картишне кӳмепе кӗме пулать-ха, малалла вара иртеймӗн. Тӗп хулана килекен ҫынсене кӗтсе илекен чукун ҫул вокзалӗнче те ҫитменлӗх самай. Саккун тӑрӑх машин лартмалли пӗтӗм лаптӑкӑн 10 процентне сывлӑх енчен хавшак ҫын транспорчӗ йышӑнма пултарать. Инвалид текен паллӑ айне урӑх ҫын йышӑнсан 5000 штраф тӳлемелле пулӗ. Эпир ЖД вокзал патӗнче пӑхнӑ парковка тӑрӑх куратпӑр, ҫак вырӑнта 30 машинтан кая мар. Ҫапах та ҫак вырӑнта пӗр знак кӑна тӑрать. Ҫапла та эпир пӑхса тухнӑ тӑрӑх пирӗн нарушенисем кунта вырӑнта. Ҫак нарушенисене пӗтерес тесе пирӗн енпе акт ҫыратпӑр. Ҫавӑн хыҫҫӑн хуҫине тупса ӑна предписани паратпӑр. Транспорта лартни ҫур ӗҫ-ха. Малалла вокзал ҫуртне кӗмелле. Эксперт палӑртнӑ тӑрӑх, пандус та йӗркене тивӗҫтермест. Вокзал ӗҫченӗсене чӗнмелли тӳме курӑнмасть. Картлашка тыткӑчӗ кирлинчен сарлакарах тата ҫӳллӗрех. Ҫитменнине вӑл пур ҫӗрте те ҫук. Ҫулӗ вара тикӗс мар. Ҫак йывӑрлӑхсене парӑнтарса вокзала кӗрейсен те билет туянса пуйӑса кӗресси иккӗленӳллӗ. Инвалидсене кӗтсе уйрӑм служба ҫук, анчах та харпӑр хӑрушсӑрлӑх организацийӗсем, частная охрана организацийӗсене вӗренте, вӗсем яланах тухса кӗтсе пулӑшма хатӗр. Вӗсен кӗрсе каласа систерес пулать. Налук тӳлеме килекенсем те кирлӗ вырӑна чӑрмавсӑр ҫитеймеҫҫӗ. Вӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, налук службин федераци инспекцийӗн Шупашкарти уйрӑмӗн ҫурчӗ умӗнчи шӑнкӑрав ӗҫлемест. Ҫав вӑхӑтра пирӗн видеонаблюдени ӗҫлесе тӑнӑ. Эпир инвалид килнине шлагбаумран пуҫласа лестница патне ҫитичченех курса тӑратпӑр. Вӗсем лестница патне ҫитсен вӗсене хирӗҫ кӗтме ҫынсем тухаҫҫӗ, лестницӑпа ухма пулӑшаҫҫӗ. Ҫак ҫитменлӗхе эпир сюжет хатӗрленӗ вӑхӑтра татса панӑ, шӑнкӑрава юсанӑ. Ҫакӑн пек тӗрӗслевсем, паллах, мӗнпур йывӑрлӑха татса памӗҫ. Анчах сусӑрсен пурнӑҫне кӑштах та пулин ҫӑмӑллатма хистӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Адушкин. Православи тӗнне ӗненекенсемшӗн пысӑк уяв ҫывхарать. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе Кӑшарнире Турра ӗненекенсем пӑрлӑ шыва кӗрсе тасалаҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра сӑвапланӑ шыв сиплӗ пулнине ӗненеҫҫӗ вӗсем. Шупашкарта Кӑшарние хатӗрленме пуҫланӑ. Бензопӑчкӑ, мӑлатук сасси Атӑл хӗрринчи арҫынсен Таса Троица мӑнастирӗ ҫумӗнче ир пуҫласа каҫчен янрать. Кӑҫал кунта шыва кӗмелли тӑватӑ вак пулӗ. Кашнинех икӗ енчен кӗме май пур, ҫавӑнпа та кӑмӑл пуррисем пурте пӑрлӑ шывра чӳхенсе тасалма пултарӗҫ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, кунта 10,000 ҫын шыва кӗрӗ. Урамра шартлама сивӗ мар пулин те хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсем ҫинчен манмалла мар. Уяв каҫӗнче йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсем тата тухтӑрсем вак таврашӗнче сыхӑ тӑрӗҫ. Пирӗн купельсем шыв пулать это пӗр метр та 30 сантиметр. Вӑл ҫителӗклӗ ҫынсене шыва кӗрсе тухмашкӑн. Тӗпӗ пирӗн йывӑҫран, боковинӑсем тоже йывӑҫран, ҫавӑнпа нимле хӑрушлӑх та ҫук шыва кӗмешкӗн. Ну, кӑҫал эпир ҫӗнӗрен турӑмӑр кӳпелсене, йывӑҫран, йывӑҫри материалсене ҫӗнетрӗмӗр. Кабинки, вот ҫынсем переодеваться тумалли кабинкисене ҫӗнӗрен турӑмӑр. Ваксем патне пымалли ҫулсем пулӗҫ. Ҫынсене хывӑнса тӑхӑнма палаткӑсем, хушма ҫутӑ хатӗрсем вырнаҫтарӗҫ. Кашни килекенех вӗри чей ӗҫме пултарӗ. Кӑшарни шывӗ сӑваплӑ, чирлеттермест теҫҫӗ пулин те тухтӑрсем асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Шыва кӗме чылай маларах хатӗрленме пуҫламалла. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнмалла, сивӗ шывпа сапӑнса кӗлеткене пиҫӗхтермелле. Унсӑрӑн чирлесси часах. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Олег Якимов. Мунча кӗрсен ӳт-пӳве ҫеҫ мар, чунпа та тасалса тухатӑн теҫҫӗ. Атӑл леш вырнаҫнӑ 11-мӗш мунча юсав хыҫҫӑн ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫлеме хатӗр. Ҫак мунча ҫуртне 1940-мӗш ҫулсенчех тунӑ. Пӗчӗк улшӑнусем пулнӑ кунта, халӗ вара тӗплӗ юсав тума вӑхӑт ҫитнӗ. Канмалли пӳлӗмсем тунӑ, ҫӗнӗ дивансем туяннӑ, вентиляци пӑрӑхӗсене улӑштарнӑ. Вутпа ӑшӑтакан кӑмака тӗрӗс-тӗкел ӗҫленӗ пулин те ӑна та юсанӑ. Анчах та кунта ӗҫ вӗҫленмест-ха. Малалла мунча умне ҫӗнӗ сӑн кӗртесшӗн, шыва кӗмелли вырӑна пысӑклатасшӑн. Сосновкӑри мунчара уйӑхсерен 500 ытла ҫын ҫӑвӑнса тӑсӑлать. Ҫулла, конечно, хамӑр мунчара дачӑра кӗретпӗр, хӗлле килетпӗр кунта. Ҫемйипех кунта. Кунти мунча хуларинчен мӗншӗн ытларах килӗшет? Кунта кӑмаки хурӑн вӑттипе хутса хатӗрлеҫҫӗ. Ялти пекех пулать. И хулари мунчасенче чул ҫине шыв сапма юрамасть. Чул ҫине шыв сапманнипе сывлӑш питӗ типӗ пулать, а кунта шыв сапса ҫемҫетме пулать сывлӑшне. И ҫавӑнпа кунти мунча пире питӗ килӗшет. Ҫӑлкуҫран тапса тӑракан шыв, хырлӑхри таса сывлӑш тата хурӑн е уртӑш милӗкӗн сиплӗхӗ. Ҫакна нимле укҫа-тенкӗ парса та илме ҫук. Атӑл леш енчи мунчара ҫак пахалӑхсене сыхласа хӑварма тӑрӑшнӑ. Вун-вун теҫетке ҫул мӑн асаттесемпе асаннесем тытса пынӑ йӑла-йӗркене упраса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Андрей Спиридонов. Кӑрлачӑн 13-мӗшӗнче Раҫҫейре пичет кунне палӑртаҫҫӗ. Ҫак уяв пӗрремӗш Петӗр патша вӑхӑтӗнче кун ҫути курнӑ. Ведомости хаҫатпа ҫыхӑннӑ. Чӑвашсен пичечӗ те 111 ҫул каялла кӑрлач уйӑхӗнче Хыпар хаҫатран вӑй илнӗ. Пысӑк ҫӗршывӑн журналистикине пирӗн пӗчӗк республика та хӑй тӳпине хывать. Хаҫат-журналта, телекуравпа радиора тата издательствӑсенче тӑрӑшакан чи пултаруллӑ хастарсене филармони сцени ҫинче чысларӗҫ. Профессипе журналист, чунпа вара тухтӑр та, юрист та, ҫӗрӗҫчен те, юрӑ-ташӑ ӑсти те, политик та, такам та. Ҫын нушипе савнӑҫне пӗрле пайлакан калем ӑстисем ку е вӑл ыйтӑва татса пама ҫивӗч сӑмахпа усӑ кураҫҫӗ. Влаҫри тӑваттӑмӗш турат текен каларӑш халӑхра ахаль сарӑлманни куҫ кӗрет. Ҫитмен ял юлмарӗ те пуль. Таҫта шӑтӑкри упа шӑтӑкӗнче кӑна юлчӗ пуль. Чӑнах та интернетран илнӗ материалсемпе усӑ курма юратмастӑп. Хам ҫынсене курма юрататӑп, калаҫма, вӗсен чунне уҫма юрататӑп. Тӗрӗссипе вара чун валли ҫырма юрататӑп. Роза Власова пекех чӗрӗк ӗмӗре яхӑн тӑсӑлнӑ ҫул ҫӳревре пурӑнать Владимир Егоров. Ялран яла тухса ҫӳрекен чӗлхе ӑстине радио итлекенсем сассинчен кӑна мар, сӑнран та лайӑх пӗлсе ҫитнӗ. Ун пуҫарулӑхӗпе йӗркеленнӗ иксӗлми ҫӑлкуҫсем республика тулашӗнчи йӑхташсене пӗр юхӑма пуҫтараҫҫӗ. Чӑваш журналисчӗсемшӗн чи паха премине Пичет кунӗнче тивӗҫни те пӗлтерӗшлӗ. Ҫак преми ҫулӗ ҫинче питӗ пултаруллӑ журналистсем тӑнӑ. Вӗсен хушшинчен те Юрий Князев, Валентина Иванова, Петр Андреев. Вот вӗсен йӗрӗ ҫинче эп те пулни мана татах та хавхалантарать ӗҫлеме малалла. Аксакалсемпе пӗр тӗвӗре ӗҫлекен ҫамрӑксен ретӗнче Ольга Артемьева аслӑ редактор. Шуҫӑмпа килекен хыпарҫӑсем ирпе каҫ ылмашӑнӑвне республикӑри ӗҫ-пуҫ ҫӗнелсе тӑнипе кӑна уйӑраҫҫӗ тейӗн. Апла пулин те юратнӑ ӗҫре ӳпкев тавраш ҫук вӗсен. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗнче ӗҫлемен те ман шутпа чи интересли, мӗншӗн тесессӗн кулленех тӗрлӗрен хыпарсене пӗлетӗн. Унта тухса ҫӳретӗн, районсенче пулатӑн, хуласенче пулатӑн, тӗрлӗ шайлӑ ларусенче пулатӑн, республика пуҫлӑхӗпе те, ытти министерство ертӳҫисемпе те. Кашни кун, кашни самантра тенӗ пекех ҫӗнӗ хыпар пӗлетпӗр. Кулленех пӗр тытӑмра вӑй хурсан та тӗрлӗ редакцисенче тӑрӑшакан ӗҫтешсемпе куҫа-куҫӑн курасси сайра пулать. Пичет кунӗнче вара ҫулталӑк тӑршшӗпе тунӑ ҫитӗнӳсене пӗтӗмлететпӗр. Пирӗнпе ӗҫлекен Анастасия Алангина коррупципе кӗрешнине пуринчен те лайӑх ҫутатса панипе палӑрчӗ. Паллах, эпӗ питӗ савӑнатӑп ҫак наградӑна тивӗҫнӗшӗн. Вӑл манӑн ӗҫри пӗтӗм лайӑх ене пӗтӗмлетет, малалла ӗҫлеме хавхалану парать. Питӗ савӑнтӑм. Пысӑк тӗллевсем лартатӑп. Манӑн тата малалла ӗҫлес килет ҫӗнӗ проектсемпе. Хальхи проектсемпе тата та кӑсӑклӑрах ӗҫлес килет. Хавхаланусӑр, хитре те пахалӑхлӑ материал хатӗрлеме ҫук. Хальхи самана ыйтӑвӗсене татса пама халӑхран уйрӑлми ӗҫлемелле. Юлашки ҫулсенче пирӗн районта ял хуҫалӑх аталанса пыни тӳрех курӑнать. Ҫитменнине акӑ пӗлтӗр пирӗн усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртессипе ытларах та ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Ҫакӑ вара чӑнах та питӗ савӑнтарать. Пӗр туртари пек ӗҫлеме хӑнӑхсан шухӑшлани пурнӑҫланать. Культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫнӗ Зинаида Павлова ҫакна лайӑх ӑнланать. Пирӗн Хӗрлӗ ялав хаҫатӑн, Вӑрмар районӗ Хӗрлӗ ялав хаҫатӑн тӗп тӗллевӗ тӗрӗс те объективлӑ информаци халӑх патне ҫитересси. Эпир ҫакна тивӗҫлипех пурнӑҫлатпӑр тесе шутлатпӑр. Иртнӗ ҫул пирӗншӗн паллӑ ҫул пулчӗ, юбилейлӑ ҫул. Вӑрмар район хаҫачӗ Хӗрлӗ ялав 85 ҫул тултарчӗ. Ҫавӑнпа та коллектив пирӗн туслӑ, пӗрлӗхре вӑй тетпӗр. Эпир тата та пултаруллӑрах та тӑрӑшуллӑрах ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. 2016 ҫулта палӑрса юлнӑ журналистсен ячӗсем паллӑ. Камран тӗслӗх илсе пымаллине кашниех палӑртса хунӑ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов, Сергей Адушкин. Уйра хурӑн кашласа ларать-и е пахчари чечек хӑйӗн тутлӑ шӑршине сарать-и? Ҫак картинӑсенче ҫут ҫанталӑк илемне тата тӑван ял капӑрлӑхне курма пулать. Вӗсен авторӗ Евгений Вдовичева 80 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Ҫавна май Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Чун мӗлки ятлӑ курав уҫӑлчӗ. Ҫак картинӑсене тӳрех палласа илме пулать теҫҫӗ курма килекенсем. Ку вӑл сӑрӑ ӑсти кашни ӳкерчӗке чунне парса ӳкернӗрен-тӗр. Тӗрлӗ тӗссемпе усӑ курса Евгения Вдовичева хӑйӗн кӑмӑл-туйӑмне уҫса пама тӑрӑшать. Ҫавӑнпа та вӗсем чун мӗлкисем пулса тӑраҫҫӗ. Евгения Аркадьевна ҫутӑ та уҫӑ, лӑпкӑ та канӗҫ чунлӑ ҫын пулни тӳрех палӑрать. Кашни ӗҫӗ тыткӑна илет. Вот вӑл пӗрне мухтаса теприне хурлама май ҫук. Вот вӑл мӗнрен килет-ши вӑл? Вӑл пысӑк ӑста пулнине пӗлтерет вӑл пӗрремӗшӗ. Вӑл пурнӑҫа юратнине пӗлтерет. Унтан ҫынсене юратнине пӗлтерет. Ҫут ҫанталӑка юратнине пӗлтерет. Тата унӑн пуян чун-чӗри пулнине пӗлтерет. Унсӑр пуҫне тата вӑл унӑн куҫӗ вичкӗн пулнине чӑвашла каласассӑн вичкӗн. Акварель, кӑмрӑк, ҫемҫе кӑранташ, ҫуллӑ сӑрӑ тӗрлӗ мелпе ҫырать ӳнерҫӗ. Сӑмах май, ӳнер музейӗнче пӗрремӗш хутра Евгений Вдовичева акварельпа ҫеҫ ӳкернӗ уйрӑм зал та уҫнӑ. Жанрсенчен вара сӑрӑ ӑсти ытларах натюрморт кӑмӑллать. Кӑчкӑ папка ҫурни, палан ҫупкӑмӗ пиҫни тата черчен ҫеҫпӗл чечекӗсем уҫӑлни хавхалантарать ӑна. Чи юратнӑ картина ман уйри шур чечексем ятлӑ. Ылтӑн уйра ӳсекенсем пучахсемпе пӗрле хӗвел патне туртӑнаҫҫӗ. Ҫак чечек ҫыххисене ҫул хӗрринче ӳснине те ӳкернӗччӗ. Ҫавӑн пекех ӳнерҫӗ портрет ӳкерме маҫтӑр. Ытларах тус-юлташӗсен тата тӑванӗсен сӑнӗсене пир ҫине куҫарма кӑмӑллать художник. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов. Ҫӗнӗ Шупашкарта спорт уявӗ иртрӗ. Раҫҫейри чи вӑйлӑ спортсменсем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкара Раҫҫейри чи вӑйлӑ командӑсем, паллӑ спортсменсем, сумлӑ тренерсем пуҫтарӑнчӗҫ. Хӑйсен вӑйне чӑваш ҫӗрӗ ҫинче тӗрлӗ дистанцире чупса тӑрӑшшине тата ҫӳллӗшне сиксе пурӗ 800 ытла спортсмен тӗрӗслерӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ӑмӑртусем Ҫӗнӗ Шупашкарти Олимп резервӗсен виҫҫӗмӗш спорт шкулӗнче иртрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн кубокӗшӗн пыракан ӑмӑртусем 2013-мӗш ҫултанпа Раҫҫей шайне ҫӗкленчӗҫ. Пӗлтӗртенпе вара Раҫҫейри Гран-прин пӗр тапхӑрӗ пулса тӑчӗҫ. Чӑваш Ен спортсменӗсем ҫак тупӑшура икӗ ылтӑн, пӗр кӗмӗл, виҫӗ пӑхӑр медаль ҫӗнсе илме пултарчӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пуличчен.